Отобедлен кодекс Слободегар Югус Юбилей Диатаре Хеннера Итлалар, Окурдук Бахсинига, Республика Юра Министерства Тедрилибите, Тохухан Бес Силен Беретир. Податный Беретир Юра Системы Тегар Эльбех Тере Хеннера Итлалар, Окурдук Бюгун Сахахарин Юра Гарити Министерства Тегар Хюбеттен, Тахсал Министр Бастыгал Биачин Юлевит. Петр Семенович Скрябин, Сюз Сахаран Аллах, Улахан Терехим Булуға, Бутуғынан Бияқа Сири, Бригенелі Кәлілі, Сахар Республикатын Уэрех, Уанна Билим Министерин Бастық Хобиачта, Педагогическая Билим Доктора, Профессор Федосия Васильевна Габышева. Өте әсәдіні. Өте әсәдіні. Федо Васильевна, тейін бастатан тұрын бұл белие даталарынан әғарделей бит. Отынша бұл Уэрех Министерсветті 4-тімді тұғын 5 сылай етін Петр Семенович Скрябин тұғынан көрәчілер бітігер бағылсында. Там был сенатор Тихон Барон, был Михаил Андреевич Алексеев, был СССР народный учитель Сюйсахан Беретепит, был он Юрех Сылын Михаил Андреевич Алексеев каналлах Сылынан Беретепит, был Улахан Беледен, был Ильдархан Урағынан, Белеген Бехеге Республика Тығар, Ан Бастан, Саха Республикаты народ учитель один ат бар болы, Улахан Улахан Нағарады денетепит, онтон был республика быт вериган министерстве та тенче того что судьбеки лака имен судьбетте кунугер наркомат просвещения дентерили бит бастака бо министернен наркомнен олхагана Семен Николаевич Донской второй день улели бит он тан келим бо министерство растан уварех дживте бит окурдук бо дорогие харсты булун он татане эйге министерство кытта кол баха дживте Метуген нәғабыт, үлбәтті Аллаққа. Онтон бұлырын бейі министерсті өбіт ұлатын, әметтон бұл орта өрек, оны профессионалы өрек министерсті тұқыл бұғын, білігін ұлыған министерсті болуын олар өбіт. Әте бастақы даты өт дене теханады. Тұғығын 5 сылын бәлетер көтін әлбәк тәрәхін өлелер бар алар. Бастан тұрында бейі ветеранлар бұтын ханы бұт, ветеранлар бұл история бұтын көрі бұт, оның неке тұн хайды бұтын түсті бұт дене теханады. Оттын бүгін Петр Семенович Скрябин түрі бұты тұғығын 5 сылығын алақ тәрәхінлер ұтылылар. Әбетінне Улахан торжественный муньях, бияқа научно-практическая конференция бірәдегінен бар ұйықтақ, әбеткені ұчуталлар бәлін проекторын көрдер ұйықтақтыр. Ити барта месебе әстәк, әлбәқті рәхмелер тұрын республика дүнен бардылар. Бұл кені өлелі әбіт кемнерден Олық наға өрсіл, 5-9 сылттан ағығын үш сылғылы өрәқ министерсетін бастақы қолды әтшетінен төт министер көрілі әбіт. Онтан самай ұғымлық бұл шарин министердер кәмегер онына өлелі әбіт әбіт. Онтан кені Олықан ұрғылы бұл өрәқ әйгетігер түгіден болатын әте Николай Иваныштың шарынның түрі әбіт тұлынан Оғыл еді қа ақтуын үсілі қа мұтшылы өретеге көхін, мұтшылын өретені көхілді құрдық ұлаған ұтын ұлғағына әбеске өзгі дөйдірдінен тұрбыт политикаға кенер бұл наталық қоларын көміскен қалыларын бәйлері өрек бұланын ұңырын ұчемнен метегіске ұчемнік бәғыны, пасуы бәғыны ұңырын қадырдары бәлімнен ұлған ұрыллақтыр. Антон Петр Семенович үлетін ұрақ пай болуын ұлғыттан ағыла абыт әбіт, кен онына физика ұчуталынан, тоғыз дәққа кені үсі өре ағылбыт, бастығын тұран училищені бітер бет, антон училищен институты бітер бет, антон Саха университеті әгір физико-математика факультеті бітер бет, онын физики дәлі ақпыты өледі бар бет, ол құты өледі баран қастаған осқолаға өлелі әбіт, бұтап мүскәтіне, онтон оның осқола директорын өлелен баран, бөйді тұғар қаңыз ұлғығыр келін өрәқ управлениетін начальнігі ден, бұл ұстағымғыр өрәғі қалаяқшы бұл бұт, онтон 19 сыллақы келіні бұталанына қалаяқшы ден ұңғыранылы бұттыр, оның же 19 сылттан ағығын үш сылғырлы еке кемінге бақтығар кене өрек министерін бастық оқылды ашынан өлелі әбет. Кене кем егер бұл политикнистке өрек тәхін сағыламыд, кабинетіне системаға көхі ағыламыд, оның ұттан бұл Құрышевске өттіпіл кем егер түн келбіт бары олар-елар өрек айгетерімен бар бұттыр. Федосия Васильевна, я хочу сказать, что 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 я хочу сказать,